Love. Love kosonlo? Ning kachedok koson aphanlo? Ning kedok anuttin kamatha prekjam. Penang an aphan ke halaphan kachingkiver henlo ahok ning kedok. Penang an aphan ke halaphan kerapver henlo ahok pen ning kedok. But ahokpet ke lahai kali. Nang inut aso aphan langmesen chelonjoi aphan theklonglo pute, uff, wow. Ko nang propose pidamde non pupu. Jongsi chelongle si te lang si langlelo. Tangte lahelo ma ning kedok? No, lake attraction apot. Laso attraction ke nang kaprek along ta damji, lake alomso temporary aphan chot. Tangte ning kedok kosonlo? Penang an single atum ajirpo jirpi aphan ko arloso nangri pitha, pinso nangri tha pupu. Tangte ning kedok lason helo ma? Penang an atum aphan lahelo ning kedok, but no way, lahai kali. Lapen penang an atum aphan laso arloso langmesen tiko jo, chepropose po laphan. Is this love? No, lake like pen attraction apot. Next day arni laso arloso jongsi dress ke-en chelongle si pute, pini ke langno si bo pusi nang kamatha po lake. Lasi lake ning kedok kali, lake attraction apot. Laso attraction ke alomso veji, temporary aphan. Lapen nang halaso arloso aphan kacho force aret, la le ning kedok kali. You are being selfishness at this point. Lake nang methang aphansi chematha cholo. Hapu arloso a-feelings labang nang mathathedetlo. Tangte ning kedok kosonlo? Attraction? No. Crush aphan chohung aret? No way. La ong kali onglo. Tangte kosonlo? Ning kedok pulo tangte halaso arloso abangpi nang kai along kachetong, nang kai along kedo kache-feel chokpamelo. Lake anut kaprek kalilo, lake nekai nepharmanlo pu kache-feelings chokpamelo, lahenlo ning kedok. Nang hala alongsi dodunji, la le ning kedok kali. Nang halaso aning karongsi kar-i, lahenlo ning kedok. Nang longdundedet tame halaphan arnam kardom piver, lahenlo ning kedok. Nang halaphan respect kipi ke-support dun, lahenlo ning kedok. Nang rapdundedet tame hala ke-un ahut nang ning karong kachepidun, lahenlo ning kedok. Ning kedok pulo tangte nang halaso arloso abangpi aphan thang negative point avepin, lahenlo ahok ning kedok. Monit atum non akai ning kachedok ta jui-idet. Ning kachedok jat thom do, love, like, attraction. Mantune nangtum a-relation along chebohongdun, chingki kedetlo, nini nithom cheblock cheklo pute lake just like apotlo. Nangtum chebohong sita menmen ingtonkok, kachingki chethan chepakeng nangji do-olang, lason kamatha henlo ahok ning kedok. Lapen nang jongsi nang ning kedok aphan pulote kanghonsi piji. Halaphan long-etlo pute kanghon pen kachelanasi nang bathuji. Lahenlo ahok ning kedok, lahenlo love. Attraction, lake nang ning dok sitame nang halaphan kepaphoji aphansi bor-iji. Halaphan long-etlo te lake kepangkrelo. Lapen halaphan physical ahin do-etlo te kepangkrelo. Lake just attraction, lasi lahai attraction ke lake alomso temporary aphan chot, lake nang kaprek along ta damji. Ning kedok pulo tangte nang halaso arloso abangpi aphan thang negative point avepin, lahenlo ahok ning kedok. Lasi nanglitum ning kedok aphan kosonlo pudam, lasi nangtum comments along pitha. Lasi neli ahin pen la-an avelo, nangtum sitame ahok ning kedok abangpi nang true love kachelongji aphan neli ahin sitame ning kangsam mate ahirjume pilo, Klarbong Girls Life pen isi good luck wish nangpidunlo, lasi chelong pamekanon, chiri pamekanon, an halo, kardom.